Jadi ini pelepasan ketiganya, teman-teman, Lempang. Jhâbâ Madhurâ. Jhâbâ Madhurâ. Madhurâ Jhâbâ. Kayaknya resepnya sudah menemukan ini, guys. Bândhâ emma, Teng, jhâ' lang-maèlang, Teng. Lari. Tok kèra, tok kèra. Coba beri anu. Untuk channelnya Mas Kiki banyak anu. Banyak dekat. Bukan anu itu, janda biasanya. Ada nomor tisu magic. Bukan, misalnya kan janda Mas Kiki channelnya. Janda apa ya? Janda apa? Payah kena tit, iya kena. Tidak. Sensor. Ta' ollè coba-coba. Dâ' remma. Enjâ' mon cemimiyan jâ lebur. Arèya jâ' ghâbây anu Mas Kiki, jâ Mas Kiki. Channel anu. Iyâ, itu Margentonga. Heeh. Bâdâ apa bhâi, Neng? Onom songot, tok. Nyaman. Ambu kabbhi lako. Hah? Onom songot. Ongghu. Ambu kabbhi. Oh. Ambu, Sul, Sul, omak, Sul. Engko', Kè. Buru lo parah, ta' nemu buruan. Ayo. Angkat. Nyemimi der. Te' tajâ'. Te' tajâ' wis nengko buru tambah. Itu, Bro. Tukang anu ta' gelem marè. Teggu' ra, teggu' ra apa, Gen? Kan. Marè. Wah. Poro bhâi bukka' dulu, ngala' dulu. Marè ocol bukka' kala', ro kala'. Ayo. Mari, yuk. Ada. Budin, ya, budin. Arapa budin? Ya, oke. Jadi ada nih. Bagian tewaten ke, Kak? Wah, terros budina. Lele bur. Tuli peri sè budi. Donin hoso. Kurangnya ada, ya? Ya. Engko' mari. Ada saja orang. Ah, teguh, ya. Makan. Apa kok makan kok? Pokon kala pengalaman, ta' bisa. Tarik, tarik, tarik. Wah, ada mara to, Kak, supir ada umat to, Korea. Sul, supirin, Sul. Berarti rumus baru ini. Rumus baru. Coba Madura. Coba Madura. Menurut ke fisika. Coba ada mereka. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Dunia Asar. Salam sampai mikir, termikir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.